This is getting deeper. No be the way we be think say this matter go be, no be so e be. Two Nollywood people wey dey act drama don tackle Ruby for wetin Ruby talk concerning Baba Rez and the owner of late Junior Pope Production. In case of those people wey no know wetin happen, make I just brief una, but the video dey my channel yesterday, you fit go watch am if you no know wetin dey go on. Ruby, Nollywood actress, call out Baba Rez and the owner of late Junior Pope Production wey bin wan go shoot film for. He come write the matter say make late Junior Pope dey see say the person wey he call him friend no be him friend. Say Baba Rez don dey use the situation wey happen to am dey create content. While the owner of the production dey tell people dey go say make e come see o, na late Junior Pope dey beg am for job. So na wetin Ruby post be that. For comment section, most people come dey cry. More people come dey talk say, ah, wetin dem do so e no good o. But Baba Rez come there come defend himself say no be wetin Ruby talk happen. So na I go make you go watch the video wey I drop yesterday. Sorry, my people. The video I drop yesterday, na I make you go watch am, make you understand better, my people. So na wetin happen be that. Under the video wey he still drop, two Nollywood people, they come drop their own, wey be Uche Ogbodo and Ify Eze. I go dey read wetin they talk for una, my people. I fit still put am for the screen. You fit pause am, read am for yourself for more understanding, my people. So this actress wey dem dey call Uche Ogbonna, make I read wetin he talk, my people. He come talk say, Ruby, stop pointing finger at people, my darling sister. People mourn differently. Asa, we all love JP, which is Junior Pope, my people. And we all feel deep hurt for losing him. Stop accusing people, because you cannot truly see the true heart of men. May JP soul and the souls of all the departed find true everlasting peace in God Almighty. I love you, girl. Be strong. So Uche Ogbonna dey tell Ruby say make Ruby no dey accuse people for this late Junior Pope matter. Say all of them dey mourn differently. E no mean say because say some of them no post for Facebook, TikTok, Instagram, no mean say dem no dey mourn. Na better thing he talk o, your opinion wey he drop for Ruby. Make we read wetin Ify Eze drop for Ruby. Na this one carry weight. Make I read am for una. He come talk say, but this is rubbish, Ruby. Using content to criticize someone who is making content. Chasing clout. Someone who is chasing clout. No na. What is it with all these hypocrites, fake love for some of you guys in Nollywood? Over Junior Pope on his dead self, setting camera up and down, using the dead to chase clout. Abeg, make una leave Junior Pope, make him rest in peace. Ogundu, if you are truly still mourning your bestie like you claim, do it in your closet. We must not make show of everything, my dear. I come in peace. My people, this one na come break table leg. Ify Eze talk say na rubbish na Ruby dey do. Say e dey use content, dey create content o, e dey accuse another person say another person create content with late Junior Pope issue. She come talk say if Ruby wan mourn, make Ruby mourn for inside house. No be say to come on camera dey mourn, na dem take dey know who really dey mourn person. Say she herself don tire for the hypocrite fake love wey dey Nollywood industry. My people, wetin una see for the matter? Now he come talk say, or she come talk say, make dem let late Junior Pope rest in peace. My people, the matter don dey tie shokoto. Wetin una think for this matter? These two people, Uche Ogbonna own even dey more simple, but Ify Eze, she no just wan hear, she give am hot to Ruby. Some people dey vex say Ruby truly dey use content, dey create content. E still dey under e comment section there. Some people say for just drop only post, why e make video? Some people say they can't work when they make the video. One thing wey me go contribute for this matter, my people, people dey mourn differently, really. Some people sabi mourn for social media, while some people, dem no sabi mourn for social media. Na this same thing dey happen to some people. You see some people don lost their family member, dem go dey roll for ground dey cry. While some people wey go lost their family member, dem no go cry, but their heart dey burn. So people mourn differently. For that one, I no join the group wey dey tell people how people go take mourn. People mourn differently. For me o, if you ask me the second opinion for this matter, me, I no dey advise any of them. My opinion be say make dem let the death rest. Because the reason why I dey talk am, the wife na social person, the family dey social media. Just wake up one morning, enter social media, see this drama again. People wey dey try, wey dey heal, they enter, they still see drama again about their loved one wey kpai. E go be like say they touch their wound again. So na make sometimes you go think say you dey do the right thing, you come dey do the wrong thing too. Make Ruby sef, make im still chill. Because the more you dey talk about this thing, the more e go dey hurt the family member. Because that post wey im drop, no family member wey go see am wey no go start cry again. Say that they use their pikin dey create content, or the production, the producer of the movie wey im bin wan go act, dey lie on top of am. They go dey cry more more na. So that go make Ruby herself still take a chill pill, move on. You get? Move on, so that the thing no go dey affect the family. Na wetin me know be that, my people. Make una let me know wetin una think for comment section. As I dey tell una so, the producer don still reply Ruby o. Yes, I dey come with that video after this one. The producer reply Ruby. No be small something dey happen. This matter wan come dey get deeper and deeper and deeper. Make una let me know wetin una think for comment section. Make una no forget to subscribe to the channel. Help me like the video. This video, to subscribe to this channel, my people, na free. No be Netflix wey you need to subscribe before you start to dey watch anything. Just subscribe, support your baby girl. Na only way wey you go fit take support me be that, my ogbonge and amazing people. Make you help me share the video. Your opinion matters a lot. Yeah. Na make us get comment section for every video for YouTube. Make una let me know wetin una think, my ogbonge and amazing people. Abeg, no forget to subscribe for the next video wey I wan drop, how the producer wey Junior Pope wan go shoot for take reply Ruby. So my people, na the matter wey dey be that. I go dey see una next time, my ogbonge people. Bye for now.